Сийлахь волу Дала Ша диллина долу ийман лардан дезар дуьйцу. ХӀунда аьлча ийман, вайна ма-хаъалара, вайна ма-хаъара, диллича тоьуш дац, ша валлалц и диллина долу ийман лардан дезаш ду. ХӀунда аьлча диллина долу ийман и муха ду аьлча, иза чӀогӀа карара шераш хӀума ю иза. Элчано цундела олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош верг, чӀагӀде ахь шен дог хьайн дин тӀе аьлла. Иза хьо ийман диллина хилар, иза доккха АллахӀан ниӀмат ду, амма ийман хьан тӀетухуш, хьайн чӀагӀдеш хӀумаш кӀезиг хуьлу хьуна гонахьа. ХӀунда аьлча хьуна гонахьа деш хьарам хӀумаш хуьлу дуккха хьан ийман охьадоккхуш. ТӀаккха дукха болу гонахьа болу нах а тешаме ца хуьлу, ямарт хуьлу, керст хуьлу, мунафикъ хуьлу. Цунах а хьуна хьан ийман охьадоккхуш долу вон хӀума бен ца хьоьху, аьлча ийманан дуьхьал долуш долу хӀума бен ца хьоьху хьуна. Цу кепара цундела ду иза, айхьа хьайн доттагӀа хоржучу хенахь хьо, хьайн доттагӀа ахь хоржийла, хьан ийман ларден верг, хьо галваьлча нисвен верг, хьо нисвелча чӀагӀвен верг, хьоьга диканиг де аьнна верг, вониг ма де аьнна верг. И тайпаниг хоржийла ахьа хьайн доттагӀа, хьайн ваша. Амма бен дӀа а доцуш ахь хьайн доттагӀа, ваша а харжахь, цо хьо тахана ийман диллина валахь а, кхана галваккхур ву. ХӀунда аьлча хьан доттагӀа нагахь санна керст валахь а, тахана ца ваккхахь, кхана хьо цо шен дине ваккхур ву. Амма хьан доттагӀа бусалба валахь а, дика ийман долуш валахь а, цо хьо галваьлча нисвийр ву, нисвелча хьо чӀагӀвийр ву. Цундела хьайн доттагӀа мила ву хьажийла хьо. Доцца аьлча, Дала диллина долу ийман ларде бохуш дуьйцу дуккха. Юха а ийманна дохош долу хӀумаш дуьйцу. Цу кепара ийман диллина волу стаг Дала даиман къаставо ийман диллаза волчух. Масала, Дала Къуръан чохь муха боху? Дуьнен чохь къаставо Дала ийман диллина болу нах, эхарт дийнахь къаставо. Бан ма бац цхьатера жоьжахати чохь берш а, ялсамани чохь берш а. Ялсамани чохь берш уьш толам баьккхина ма бу боху Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала и шиъ къастий. Хийлаза, масала, да ялсамани, кӀант жоьжахати гӀур ву. И шиъ да, кӀант вара аьлла, и шиъ цхьаьна тухур вац, я жоьжахати чохь, я ялсаманехь. Бусалба хилларг ялсамане гӀур ву, да валахь, кӀант валахь. Керст хилларг жоьжахати гӀур ву, да валахь, кӀант валахь. И шиъ цӀийца гергара вара аьлла, цхьаьна я ялсаманехь, я цхьаьна я жоьжахатехь ца туху. Да ялсамане ваханера аьлла, кӀант ялсамане ца воьду, да жоьжахате ваханера аьлла, я кӀант жоьжахате ца воьду. ХӀора шен-шен, шен иймане хьаьжжина ялсамане воьду, я ийман ца хиларх терра, керстаналле хьаьжжина жоьжахате воьду. И шиъ гергара веш дерг иза тӀаккха ийман хуьлу. Дала хӀун боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах. «من يرتد منكم عن دينه», мила валахь шух вухавалахь шен динах, «فسوف يأتي الله بقوم», тӀаккха АллахӀ вогӀур ма ву керста, «بقوم», нах балош, «يحبهم ويحبونه», шена уьш ша безаш, царна ша везаш. «أذلة على المؤمنين», ийман диллина болчаьрца кӀеда хир бу уьш, «أعزة على الكافرين», керстаналла динчаьрца шога хир бу уьш. «يجاهدون في سبيل الله», АллахӀан некъахь къахьоьгуш хир бу уьш шайн Ӏилманца, даьхница, догӀмашца. «ولا يخافون لومة لائم», хуьлуш йолу халонах кхоьруш хир бац уьш. «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء», иза и комаьршалла ю ша шена луучунна луш. «والله واسع عليم», баккъалла АллахӀ ва ма ву шуьйра хууш. ТӀаккха хӀун боху Дала? Амма шеца ийман ца дуьллуш болу додуш барий боху. Шеца ийман ца дуьллуш болу до керста нах, ша церан гергара вац шуна. Я уьш бац шуна шен гергара боху Дала. Я царна ша везаш вац боху Дала, хӀунда аьлча цара ша цхьаъ ца во. Шена бац шуна уьш безаш боху Дала. Ийман диллазниг, ийман диллазверг шу гергара вац. И хуьлийла шу цӀийх, тайпанах, токхамах. Хьуна карор ма дац къам. Ша долуш долу ийман диллина, тешаш, тешаш АллахӀах а, эхартах а гергарло лелош, АллахӀаца мостагӀалла лелош болу нахаца гергарло лелош карор ма бац хьуна, ийман диллина болу нах боху Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Нагахь санна хьо валахь, керста нахаца гергарло лелош, бусалба боцучу нахаца, хьо бусалба ца хилар гойту цо. Амма эцу керста стага Далла тӀе цӀе кхуллу, я цо Дела вац боху, хӀара Ӏалам ша хилла бохуш верг хуьлу цхьаъ. Кхечо Дела ву, амма цуьнан кӀант ву олий, цо цунна тӀе цӀе кхуллу. Ахь муха лелор ду тӀаккха цуьнца гергарло? АллахӀан тӀе цӀе кхоьллина волчу стегца ахь муха лелор ду гергарло? АллахӀан тӀе цӀе кхоьллина волчу стага АллахӀан кӀант ву бохуш волу, АллахӀца кхин цхьа Дела а ву бохуш волчуьнца ахь муха бийр бу болх? Ахь муха лелор ду цуьнца гергарло? Ахь хьо муха хӀуттур ву цунна улле дӀа, юха бусалба нах муха бойур бу ахь? Юха цу тӀехула тӀе хьо бусалба ву муха олу ахь? Цхьаллиг цхьа шеко а йоцуш, хьо бусалба ца хуьлу. Хьоьх хьожа а йогӀур яц бусалбаналлах. Хьоьх хьожа а йогӀур яц ийманаллах. Хаза нехан санна вуьззина керста ву хьо, цхьаллиг цхьа шеко а йоцуш, нагахь санна хьо АллахӀан тӀе цӀе кхоьллина болчу нахаца гергарло лелош валахь. АллахӀан тӀе цӀе кхоьллина болчу нахаца, царна улле дӀа а хӀоьттина, бусалба нахана дуьхьал хьо валахь. Цхьаллиг цхьа шеко а йоцуш хьо бусалба вац, ахь мел чӀогӀа Ӏибадаташ кхидӀа дича а. Дала муха боху тӀаккха? Шеца мостагӀалла леладечаьрца гергарло лелош и нах балахьа, хьо хир ма вац, хьо бусалба валахь, эцачу нахаца гергарло лелош. И валахь а хьан да, я хьан кӀант, я хьан ваша а, боху Дала. أو عشيرتكم, я хьан доьзал аьлла, ша дерриг а чекхдаьккхи Дала. Башхо яц. Ненахо агӀор, ден агӀор, тунсхох, башхо яц. Лулар, куьпар, тайпанар, тукхамар, башхо яц. Нагахь санна АллахӀаца мостагӀалла лелош верг. АллахӀаца мостагӀалла лелош верг мила ву? АллахӀан доцуш кхин хьукум дӀахӀоттош верг. АллахӀан доцуш кхин хьукум лелош верг. Иза АллахӀан дуьхьал тӀом кхайкхина ву. ШарӀ доцуш кхин хьукум дӀахӀоттош ву и стаг. Иза АллахӀан мостагӀа ву. Хьан бакъо яц, хьо гӀийр вара аьлла, хьо кӀезиг вара аьлла, хьайн аьтто бацара аьлла, керста стагана улле дӀа а хӀоьттина, дуьнен чохь дика вахархьама, керста стагана гӀо дан бусалба стаг охьатаӀаво. Цхьаллиг цхьана мазхӀабехь я мегаш дац, цхьаллиг цхьана мазхӀабехь мегаш дац, нагахь санна хьо бусалба валахьа, керста стагана улле дӀа а хӀоьттина, бусалба стагана дуьхьал тӀом бан. Ӏеламчу нехан барт атталгӀа стен тӀехь бац хьуна аьлча, керста стагийца барт бина бусалба стаге бакъо юй керста стагах лата аьлча, цигахь а бу Ӏеламнехан къовсам. Масала, бусалба нах бу, керста нах бу. ХӀо бусалбачу наханна, хӀо керста нахаца барт бан мегий, до керста стагах латар аьлча, кхаа и мазхӀабо и ца мега боху, цхьа ШафиӀи воцчо. ШафиӀис и маца мега боху, нагахь санна цӀа далахь, бусалба стаг валахь хьалха ваьлла, керста стаг шена тӀехӀоьттина а волуш, муьтӀахь а волуш. Бусалба стеган байракх хьалаайина а йолуш, керстаниг я йоцуш. И цхьа бехкам бу. ШолгӀа бехкам, нагахь санна и керста стаг ахь шеца барт бина волу, вукху керста стагах лата. И дӀавада дагадеъча, цунна ахь и сацо йиш ялахь хьайн. ТӀаккха и магош ду цхьана мазхӀабехь. Амма кхечу массеран мазхӀабехь иза а дац магош. Цу кепара таханлерчу дийнахь керста нахана улле дӀа а хӀиттина, бусалба нахана зен деш, бусалба нах бойуш, схьалоьцуш, чубухкуш, керстанехан хьукмийций царна кхелаш еш, уьш дӀахьежош болу нах, цхьаллиг цхьана агӀор кепара хила йиш йолуш бац бусалба. АллахӀан къамелан тӀе а тевжина, цхьаллиг цхьана агӀор уьш хила йиш йолуш бац бусалба. И тайпа хӀума лелийна болу наха шайна шаьш декъала хила лаахь эхарт дийнахь, шаьш таханлерчу дийнахь лелийна долу хӀуманах цара ийман диллина, тоба а дина, шаьш лелийна керстанал хилар аьлла тӀе а лаьцна, дахкохь бовла беза. Ца бовлахь, царна эхарт дийнахь бовла цхьаллиг цхьа некъ хир бац, агӀо хир бац. Хьуна ца го, боху Дала, шаьш моьттуш берш, бохуш берш, أنهم يؤمنون, АллахӀах тешаш бу шаьш, эхартах тешаш олу цара. Амма царна лаьа АллахӀан хьукум доцуш кхечу хьукме баха. И нах керста бу боху Дала, цхьа а шеко йоцуш. Цундела тӀаккха ийман диллина болчу нехан и АллахӀан доцуш кхин хьукум лелош, АллахӀаца накъост веш болу нахаца уьш шога бу. أشداء على الكفار, шога бу уьш, чӀогӀа бу уьш керста нахаца. ХӀунда аьлча АллахӀаца мостагӀалла лаьцна дела цара. Амма шайна юкъахь رحماء بينهم, шайна юкъахь ийман диллина болу нах кӀеда бу, дика бу, гӀо до цара вовшийн, къа хета царна вовшийн, гӀиллакхе бу уьш вовшийн, сий до цара вовшийн, ца дуьту цара вовшийн Ӏад шаьш. Амма нагахь санна хьо керста нахана улле дӀа а хӀоьттина, хьо бусалба стаганна зе деш валахь, хьан сифаташ муххале хуьлу хьуна. Хьо керста стегца дика хуьлу, бусалба стегца хьо шога хуьлу. ТӀаккха хьо Дала вуьйцуш волу бусалба вац хьо. И тайпа бусалба нах Дала буьйцуш бац цхьанхьа а. Бусалба нахаца шога а волуш, керста нахаца кӀеде а волуш, иштта бусалба стаг Дала вуьйцуш вац. И тайпа сифаташ долуш бусалба стаг ва вац аьлча, и тайпа сифаташ долу стаг керста ву. Керста стеган ду иза сифат. Керста нахаца кӀеда хуьлу, бусалба нахаца шога хуьлу. Иза керста стеган сифат ду. Амма нагахь санна хьо иштта валахь, хьо керста хуьлу тӀаккха. Амма бусалба стеган сифат муха ду? Керста нахаца иза шога ву, бусалбачаьрца иза кӀеда-мерза ву. ТӀаккха хӀун меттахь Дала боху кхидӀа: «إنما وليكم الله», баккъалла а шу гергарниг иза ву шуна АллахӀ, «ورسوله», цуьнан пайхамар, цундела, Ӏалайхиссалату вассалам, аша схьаоьцийла цуьнгара цо мел диънарг. Ткъа милла валахь а гергарло дӀатеснарг АллахӀаца а, цуьнан пайхамарца а, «والذين آمنوا», иштта ийман диллина болчу нахаца а, «فإن حزب الله هم الغالبون». Ткъа баккъалла АллахӀан тобий, боху Дала, шен тобий, уьш тоьлла бу шуна. Цара толам баьккхина бу шуна, боху Дала. Цара толам баьккхина бу даиман гуттаренна. Амма хаа деза ийман диллина волчу стаганна уггар боккха толам, уггар бакъ толам, уггар ийман диллина волчу стагана оьшуш болу толам, иза эхартан толам буй, хаа деза хӀоранна. Дуьнен чохь толам ахь баьккхича а хьан карара бала йиш йолуш бу, амма эхартан толам цкъа а хьан карара бер бац. Эхарт дийнахь хьан ийман диллина болу нах балор болуш бу, самукъане кхаъ баьккхина, амма керста нах хьогах. Уьш схьа а лоьцуш, кегга а беш, шалха а беш, жоьжахати чу кхиссор болуш бу. Ша волу керста стаг, ша волу керста велла волу стаггий, массо а динехь волу стаггий, ислам динехь воцург. Массо а керстий, мунафикъий жоьжахати чу гӀур волуш ву. Цу кепара АллахӀ Дала уьш ша берриге эшор болуш бу. Амма ийман диллина болу нах цара толам боккхур болуш бу. Хаийла хӀоранна, баккъалла а милла валахь гергарло дӀатеснарг АллахӀца, цуьнан пайхамарца а, иштта ийман диллина болчу нахаца а, баккъалла а и тоба толамехь ма ю. Цундела нагахь санна хьуна толам безахь а, ахь гергарло АллахӀца дӀатаса. Мел ю хийла жима тоба, шена Дала толам белла йоккхачу тобанна тӀехь. Дукха ю боху Дала уьш. Шен пурбанца. Бан ма бац толам шегаре бен боху Дала. Шу дукха хилча толам хуьлуш, шу кӀезиг хилча толам ца хуьлуш дац. Шу шеца далахь, ша толам лур бу шуна, шу шеца дацахь, ша эшам лур бу шуна боху Дала. Цундела нагахь санна хьуна АллахӀца толам безахь, шайн дукхалле, кӀезгалле ма хьежа, шайн гӀийлалле, шайн ницкъе ма хьежа. Шайн иймане хьежа. Шу мел тешаш ду цу АллахӀах, шу мел тӀедирзина ду Цунна. Шайн иймане хьаьжжина аша толам боккхур бу. Амма вай кӀезиг ду, уьш дукха бу, вай гӀийла ду, уьш чӀогӀа бу. И къамел мунафикъо бен дойла яц, ийман диллина волчу стаго и къамел дойла яц. ТӀаьххьара дӀадоьрзуьйтуш, хаийла хӀора бусалбан. Ша Делаца валахь а, цо толам баьккхиний. Я и бусалба волуш дӀакхелхар ву, я и бусалба а волуш цо шарӀ дӀахӀоттор ду. Бусалба стаганна цкъа а хуьлуш бац эшам, керста стаганна цкъа а хуьлуш бац толам. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.